اللي عندك مشروع باغي تكمل قرايتك في فرنسا وقررتي انك دوز un TCF et plus exactement un TCF tout public، وعندك بزاف ديال الاسئلة كيفاش يدوز هذا الامتحان، شنو هما المواد اللي فيه وشحال ديال الوقت، واللي مهم هو اي استراتيجية قبل واثناء الامتحان. كما تنعرفوا جميع le TCF tout public تيتكون من اربعة المواد: la compréhension écrite، la compréhension orale، structure de langue et production écrite. Et oui، عندك la production écrite. Alors باش يمكن لي نساعدكم قررت انني ندير اربعة ديال les vidéos، كل فيديو خاصة ب une épreuve. واليوم عندنا la première épreuve TCF ديالك هي l'épreuve de compréhension orale. L'épreuve ديال la compréhension orale شنو الهدف منها؟ هو اننا تنبغيو نعرفوا الى اي حد انت تتفهم شنو تتسمع، تتفهم شنو تيتقال. Alors هاد l'épreuve هادي غادي دوزها في مده 25 دقيقة وتتكون من 29 سؤال. Et oui، 29 سؤال مقسمين على اربعة ديال التمارين، اربعة les exercices، لان عندي اربعة ديال les niveaux ديال ال difficulté. وفين كاينه la difficulté؟ La difficulté كاينه في داك l'énoncé، في داك الشيء اللي تتسمع. Alors ركز معايا، غادي ناخذ l'exercice numéro 1. الاسئلة كلها تتكون على اي شكل، l'énoncé ديال السؤال تيكون على اي شكل، على شكل انه تيعطيك مثلا صوره ولا تيعطيك مثلا رسم وتيقول لك شنو يمكن يكون تيتقال. Bien sûr السؤال هو شنو يمكن تيكون تيتقال، وتعطيك اربعة ديال الاجوبة. Alors غادي نمشي معكم وغادي نعطيكم تبعوا معايا هذا المثال. Écoutez les quatre propositions, choisissez celle qui correspond à l'image. Image 1, A. Dépêche-toi, le TGV va partir. B. Je serai en retard. Je viens de rater le bus. C. Je prends un taxi et j'arrive. D. Je suis à la station de métro. Je t'attends. Alors غنمشيو l'exercice numéro 2. كي داير الاسئلة ديالهم ولا بالضبط كي داير l'énoncé ديال الاسئلة. L'énoncé ديال الاسئلة هو كاش بحال اعلان، مثلا تتسمع واحد تيهضر واحد المدة قصيرة و bien sûr تيعطيك السؤال وتيعطيك الاجوبة. سمعوا معايا l'exemple. Nous informons les voyageurs que suite à des travaux, le RERC ne desservira pas les stations entre Javel et Gare d'Austerlitz. Si vous désirez vous rendre à la gare, un bus est à votre disposition en face de la sortie 1. Question 6. Que doivent faire les passagers qui veulent se rendre à la gare? Alors l'exercice numéro 3 كي داير l'énoncé تاع الاسئلة تيكون على شكل une micro-conversation. شنو هي micro-conversation؟ Ça veut dire واحد dialogue ولكن في واحد المدة قصيرة بزاف. تبعوا معايا المثال. Bonjour, je voudrais ouvrir un compte chez vous et, si possible, j'aurais besoin d'une carte bancaire dès aujourd'hui. Aujourd'hui? Ah, ce n'est pas possible. Vous pouvez déposer votre argent aujourd'hui, mais il faudra revenir un autre jour pour nous fournir les pièces nécessaires à la finalisation de l'ouverture du compte. Ensuite, vous recevrez un code par la poste, et il vous faudra revenir dans notre agence afin de récupérer votre carte. Ça va prendre combien de jours? 1 ou 2 semaines, en général. Tant que ça, mais j'en ai besoin tout de suite. Je suis désolée, c'est une question de sécurité. Question 13. Pourquoi le client ne peut-il obtenir une carte bancaire le jour même? Et enfin, عندنا l'exercice numéro 4. الأسئلة ديالهم ولا l'énoncé تاع الأسئلة تيكون على شكل مقتطف من حديث درناه مثلا مع واحد الممثل، مع واحد الرياضي، أو كذلك مقتطف من برنامج إما في التلفزيون. وغادي تلاحظوا معايا أن هاد l'énoncé تيكون مدة أطول. Et bien sûr خصك تركز مع السؤال، و bien sûr عندك اربعة ديال الاجوبة. وغادي نعطيك exemple. Monsieur Blanquette, pouvez-vous nous expliquer ce que sont les enseignements transversaux? Un apprentissage transversal dépasse le cadre d'une discipline scolaire, il n'est inscrit dans aucun programme officiel, donc il ne relève pas de la pluridisciplinarité. Il est toutefois interdisciplinaire dans la mesure où, nécessairement, plusieurs disciplines doivent contribuer à mener à bien l'apprentissage concerné. On peut donner comme exemple l'éducation au développement durable, l'éducation à la santé, l'éducation à la citoyenneté, ou encore l'éducation à la sécurité routière. Question 21. Qu'est-ce qu'un apprentissage transversal selon M. Blanquette? هاد 29 سؤال اللي مقسمين على 4 ديال التمارين خاصك تنجزهم في 25 دقيقة، وخصك تعرف أن l'énoncé تيتسمعوا مرة واحدة والسؤال تتسمعوا مرة واحدة. داكشي علاش راه ما يمكنش تمشي دوز TCF ديالك وانت ما موجدش. والسؤال peut-être اللي تنطرحو هو كيفاش نوجد راسي وشنو خصني ندير نهار الامتحان. Alors اول خطوه هي اولا خصك تعرف ال niveau ديالك. انت ال niveau ديالك في la compréhension orale فين واصل، وباش تعرف ال niveau ديالك انا غادي ننصحك انك تمشي دير واحد l'exercice ولا deux خاص ب la compréhension orale. غادي نخلي لكم الرابط ديال le site فين تمشي وفين غادي تلقى les exercices نتاع ال compréhension orale باش تعرف شنو هو ال niveau ديالك. هذه الاولى. Donc الخطوه الثانيه، une fois عرفتي المستوى ديالك في la compréhension orale، هنا خصك تحط واحد جدول التدريب، c'est un programme d'entraînement، وعلى حسب المستوى ديالك غادي تحدد فيه اولا المده الزمنيه ديال التدريب قبل ما تدوز الامتحان، وكذلك غادي تحدد فيه الخدمه ديالك اللي غادي دير يوميا، شحال من exercice غندير في النهار، واش محتاج انت دير 4 ولا 5 les exercices في النهار، ولا محتاج دير 2 نهاريا ونهار لا. انت اللي ستحدد على حسب المستوى ديالك. اللي خصنا نعرفه هو ان هذه المرحله ديال التدريب هي مهمه. علاش؟ لان اولا تدرب السمع ديالك، هذه الاولى. ثانيا تدرب من نسبه التركيز اللي عندك، لان التركيز حتى هو راه مهاره، شحال ما دربتي عليه شحال ما تيكون احسن. وخصنا نعرفوا ان بعض المرات الجواب تيكون في الكلمه الاولى وبعض المرات تيكون في الكلمه الاخرى. Ça veut dire que انا فاش نسمع l'énoncé خصني نركز معاه 100%، d'accord، وخصني كذلك نركز مع السؤال، c'est très important. كذلك فاش تنهضروا على التدريب راني تندرب حتى على اداره الوقت ولا la gestion du temps، parce que ما تنساش عندك 29 سؤال خصك دير في 25 دقيقه، ça nécessite واحد la gestion du temps. واللي مهم بزاف mes amis هي ان هذا التدريب هو اللي غادي يعطيك الثقه في النفس، هذا التدريب هو اللي غادي يهبط من عندك le stress، هو اللي ما غتبقاش تحس بالخوف. لاحظ معايا شحال ما تتكونش préparé شحال ما نسبه الخوف تتكون عندك مرتفعه، et donc نسبه le stress تترتفع. ونفهموا ان le stress تيمكن له يفقدك بزاف القدرات ديالك.